panen jeruk wedang. Jeruknya kecil-kecil ya, memang seperti ini. Pohonnya aja kecil. Nih banyak. Pohonnya Ini kecil tapi umurnya belum ada 1 tahun. Yuk tumbuhnya panen. banyak. Ciri yang sudah tua gimana lagi? Yang ininya udah apa ya, kalau dipecet itu kembur-kembur. Sudah empuk. Empuk. Nek motong gue salah gue. Dingin ya Nah, gitu. lah. Ini buat wedang, jeruk wedang. Manfaatnya Oh, mantap. kalau batuk Bisa meredakan batuk. mengeluarkan dahak. Atau itu lagi berbunga juga tuh. Sing sorry loh. Satu kebun tanamannya jeruk semua. Ini ada jeruk bumbu, jeruk masak ya buat bumbu. Itu ada jeruk lemon tapi belum berbuah. Ini malah nggak bawa plastik katanya, nggak bawa wadah. Sama isinya jeruk semua, sama tanaman jahe. Ini tanaman jahe. Udah ya dulu guys, nggak bawa wadah guys. Nih, sedikit aja.